Afondaba un pouco para a hora da cea, había algo de fame, fixo clin clin e armou a repichoca. Vai, oh, vai, me seco, vai, vai, oh, vai, me seco. Que, por certo, é unha peza radicalmente coruñenta. A historia que nos contou Rode do seu pai, que andaba navegando, estaba en Mozambique, descansando, espertárono a golpe de culatazo, levárono cuberta. O barco estaba cheo de guerrilleiros armados. Foron asaltados polos homes da Frelimo. O capitán só falaba inglés. A modiño. O capitán só falaba inglés. Os guerrilleiros só falaban portugués, non había comunicación, estaban en risco de morte. Hasta que apareceu Mesejo e dixo unhas palabras para a historia, dixo: "E logo que pasou?" Dixeron os guerrilleiros: "Con você non hai problema, os demais fican todos mortos." E dixo el: "A modo, camarada." Quitou quen era o xefe deles polo número de estilográficas que levaban no peto, cambiou un poquiño o plan de ruta, dixo que iban para o Yemen e salvoulle a vida a todos os compañeiros. Co cal se demostra que nas cousas do mar, polo menos, o galego é a lingua máis cosmopolita. E para cantar a repichoca, a única peza que compuxo Mangui, buscamos unhas voces poderosas. Dentro da intensa bohemia coruñesa, ou coruñenta, poríamos, somos centos de artistas da cidade, chamamos a catro clásicos. Bohemia coruñenta. Que entre Miguel Ladrón de Guevara, Miguelón. Que entre José Brea, Friki Balbi. Carlos de la O, mentor de Mangui desta aventura, o gran impulsor. E por certo, directamente de Barcelona, está en Barcelona, pero quixo estar aquí hoxe, atención, un mito da música coruñenta, Nacho Garbanzo Negro. Se non, quedaba un detalle aquí. Agarro o micro, non o solto. Agora tedes que seguir. Hai que bailar, hai que seguir as coreografías elegantes, maravillosas, as coreografías creadas por Mangui, que nos vai ensinar Guni, por favor, avante. Bueno, toca a misión de enseñarvos a coreografía que maravillosamente enseñaba Mangui, porque Mangui, aparte, eu llo chamaba o amigo dos nenos. Entonces, sabía enseñar moi ben. Esta coreografía é moi sinxela para facer coa súa canción. Fixo a canción e tamén a coreografía. Así que vamos todas e todos a facer. Cando estaba a traballar na costa de Mozambique, estaba a traballar na costa de Mozambique. Chegou a revolución, mesejón de te metiche. Chegou a revolución, mesejón de te metiche. E vamos a traer o mar hasta aquí e decir: vai, oh, vai, mesejo, vai. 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 Vai polo noso Mangui. Cando estaba a traballar na costa de Mozambique, Cando estaba a traballar na costa de Mozambique, chegou a revolución, mesejón de te metiche. Chegou a revolución, mesejón de te metiche. E aquí na Frelimo, facendo revolución, apagaronse a radio con Arturo Rolling Stone. Apagaronse a radio con Arturo Rolling Stone. Vai, oh, vai, mesejo, vai. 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 Cando eu fui a traballar á costa de Mozambique, chegou a revolución, ese jode me metiche, despois de tanto loitar.